Camera rolling. Ndile kakhulu ke pressure yami yenyuka. Sengiqokola. Sekukho. Betilo lokho. Sicela ke ngibani wenza ntoni yonke lanto. Dadu ngaba. Safika qalumpe kukazubalekile ukukazubalekile bekukazubalekile bebethi saluhlala mara safika qalumpe kukazubalekile ukukazubalekile aboringa mo abo wayongayo hebathi Sugar mama. So dala since as kids most level. And it's been a while ngekho ku YouTube. So been khangela anything ezongibuyisela ku YouTube and I wanted something in Konda izoba nike somdle ebantwini. And we tried senza nje isigitsi nje and kazibeyila we kaze receive lahlo. The idea ke ngiyafika ba noma we need something ezoba ibu serious kanje abantu bayilandele khona abantu. Then ndacinga lo nto Sugar Mama. Not that ngenda date Sugar Mama. No, zange. Nje fikele away. It means lo nto ndizwemba ngocinga. Inspire lo nto but ndizwemba. Okay. Hayi crew isikele khona nje yami sifunda sonke. Kamla ngisabulela but ke amphupela noma izuskeleni ndine company endibiza ngemelo agency ndiyafota senza umculo graphics yeah content nje. Then I saw isipani sakhe in terms of camera and editing yonke lo nto leyo. Esikele ke ngisancokola but dog masisipane man yabo wanna do into ezinje mina wanna go back ku YouTube. I want to do my own thing as now senze into yakho. So sifidane nje uzane nokusikele mbakho ndiza nobuliya nqaba bami sisipani. Sugar Mama ndiyafota ncedise ke hlambi ke lights also hlambi co-write ezinye episode to assist phana. Yeah, just to make sure the production iba smooth iba yaqina scope the dope. Bro, the lighting is the bigger one. The lighting up. That's when you can move for Sugar Mama dathetha no ulonwabo qatha sikhona umjita wenze i-comedian but kuwenza ne-play i-theatre. Okay. Yeah, act so that makanzamele actors. Ngenye imini ke ngoku ndifonelwe nguLiya. Ndiqombe andimazi lo mfana. Ndingumuntu othanda uphoxa mos andibathanda abafana. Liya ndibuza uLiya wapi? Athi nguLiya Nqaba. Ndiqomba ndise excited ke uLiya Nqaba kaloku mna ndicela umbukela ezividweni. Ufumana phi inamba yam bhuti? Hayi inamba yakho ndifumana kulonwabo ngohlona nami okay. But ke ngwanithumela pictures and everything esasidawuta nosikizo. Kuye lost time. Kodwa make some pictures. Then said got some pictures ngiyani no perfect fit. Yo, I was so excited but askizo nini bhuti ndikhona ewe na nini na. Udala ke nasazana but zange angamazi kuye wayesazi mina. Bane WhatsApp kuba hey bra umsebenzi bro yini. Oh yo ule imdala ndamlandela. Imlandele dingekayenzi ndingayazi noma ndiyicomedian. Ndibona ba umntana othi xa kutyiwa iPirates alile phethe ibikini esusula inyembezi ngepaint. Hey ngomuntu otheni uzosuli. Yebo so ndimlanda amthanda ngombe ngenye imini ba xa kunoze kwenzeke ndiyarhalela usipana naye. Bane WhatsApp kuba hey bra umsebenzi bro yini. Hey bro kawujonge le video neza senza videos week. Hey bro umsebenzi bro yabo. Khabe kulula ude ndisebenze naye kuthathe ixesha but ndabe ngiqhuba ndingalindanga Liya. Abantu abaninzi siyadibana phana sizawusipana xa ufika ixesha le right.
andingameli uba kudityane kusetyenzwe nje ndiye ndijonge nehlobo olilo wena okanye ihlobo osebenza ngalo. So uyawudana kudala ndimazi ke yena ndiyamxelela uba noma sizoshuta something. So kube mnandi kusebenza naye kakhulu. Ndingaqhubeka ndithethe sim all night dibana kulonwabo but not unolwabo xata sulonwabo uphara khona lo mjita i-actor naye. Yeah, lathi phara kanizamele i-actor mana need kanje nakanje for iskits zami. Bendikwi-group ye-acting yalapha eTinarha ubudlonwabo Phara wafaka i-message on the group about ufuna i-actor ne, so namvalela ke ecaleni ba but ndibonile i-message yakho on the group and interested yabo. Yeah, but wanika uSim that one uSim so shoota senze kanje. Interested bhuti esathi bhuti ngoku sengiqhelile ukuthi yeah. I was so excited. I was so excited nyana. Interested bhuti oyini ngicela ngishilo. La ishuka mama bedasha kwa bhuti sishuta nini ndasandhlonipha ba. Bhuti sishuta nini ndase shuta abantwana bami sanowa. Sishuti bimandi sigebenga bengumalume wami yonke nje la nto transfer imali transfer imali I'll kill you. Oh, it was so nice. It was really nice. The experience yami yokuqala, it was dope and amazing. I'm from Xhosa. So yeah man, that's how I met i-crew yam. Then ke abanye amajita banebevela umzamo lusobani ngamajita endiwaziyo. uLiya athi no man ikhona indawo endikubonela yona ndiyenzeke lento bathi ndizaba ngumhlali. So abanye zii-comedians nje endibane ndibafaka nje umgiqwa kuseyizapho kanti kufunela irole ethile yabo. But ke ayicheck umuntu uzandinika le nto endiyifunayo. Even necast le esebenza nayo amanye amajita oluke obura 4 baze noSkelem ndibaze through Skelem. Into endiyenzayo umsebenzi wami xa befika bebonke apha endlini kuzosetyenzwa ndiyaqiniseka into yoba ngaba i-safety yabo i-right akho nto izawuphazamisa yonke into ihamba ngocwangco umsebenzi wami lowo. Ndafana noTapasta ndenza kwanto camera operator light balambile make sure ndothenga ukutya uTapasta kupheke. Nokuqiniseka into yoba ngaba indlu le bazaetela kuyo yoba ngaba i-right nayo. Can you tell the followers ababukele anything interesting about the crew kanye cast losebenza nayo? Oh, guys, kuphanjenwe apha. One kuphanjenwe ngamageza onke from umuntu ophethe camera, sound, everyone nje ozokuthiwa beyancedisa yaparticipate kwinto yoshuta like kuphanjenwe. Yazi banxa kuthiwa sizoshuta ndiba excited gqithi because ndiyazi uba ndizofika apha estudio ndihleke ndive kamandi ii-characters zabo zi-different ke mos. siyakwazi ukuthi mhlawumbe kushutwa kwelinye icala singcole mhlawumbe ndonwabile lapha nalo mfana ungenamehlo. Always nelimehlo lukanyo imehlo look but I'm enjoying uDani because undenza more comfortable because you know xa umuntu ethetha ngami ngemehlo lami like xa ngifika kuqala umuntu angathethi ngemehlo lami andibikho comfortable ngamandla because ndiyaqonda uba inobuthini ngami ngento le kanti xa umuntu avela ayithethe open nami ndiba more comfortable nqoma okay I understand the situation. Tonto nibona uba ndiyasuta apha uzawufika athethe nje polite kakuhle so into yakhe mani nje imnandi webo so kumnandi usebenza lo. Into emandi is that kuya respectwana yabo. That's one thing that I really like is that siya respectana sinendlela yo approach, you know how to approach umuntu. How do you approach that role and uzanjani to prepare yourself for it? Okay, I think la role ibe easy in the sense yoba kula situation you think of yourself ba if umama mnyanyani, if umama bekuthiwa unobenten tatamsulekile and whatnot,
Jebe sulekile utata and then umama decides to take ikwekwe azifake endlini yabo benzo react kanjani. So ibe easy in that sense. It just needs your logic ba buzo react olhlobo buzoba upset obviously yabo. Zonke indawo endizinikwa apha ingxaki ndiyazithanda yabo ndinikwa into sekushukuma into ngaphakathi bayulu le funeka ndile make sure uba ndiyibulala webo yes and njengoba ndiyibulala anisenzeli ke ngokubumnandi kuliya senzenzela ababukeli senzenzela nababukeli bababukeli futhi ke ngoyinto ezingqwayi ezizoyiqwalasela le ngqoba lento ingaze ndimthatha uDani siyomfaka noba kwi-Terminator webo noba into lento ile nto abantu batya abantu i-wrong 10-5 mhlawumbi ndifakwe phaa ndibatyenyana abantu so make sure i-character yam ndithanda ndingumntu othanda kakade uba ngumama. Okay. Ne and especially ebafanini ndinelishwa ke okanye ndiyazizoba ndithi ndinelaka ndiyathanda ukuphinyiswa ngabafana abancinci andanoba ngaba bacinga bafana bandimncinci okanye ndiyacinga uba ngaba inoba mhlawumbi bathi nxa benjongile baqoma yule sisi uyabaweleka. Ukuthe wothi washuka mama ndaqonda uba ndizandifita le ndizawuse ndi-actor as if le nto yenzeka nyhani eleke scene yenzekayo ndibe nento ethi okay if bangaba bemplita ngolu hlobo lo mntana bendino-reactor ngolu hlobo ndiyayithanda kakhulu i-character yam andifuna uxoka. I think this is the first time ndisenza izigits zika-YouTube ezazigits ezireceive kanje. This is my first time. Kudala ndazenza zithandwa zibukelwa ku-YouTube yonke loo nto leyo if you can go ujonge bezibukela zithandwa but eli hlobo iye yareceive ngayo lena into I think ibe nkulu kakhulu and ndithi ndingena nje kuthiwa mama ndiqonda yeke sendiwela kuthiwa izangapha sisizangapha bandihambe etown ngoba ndihamba nje ndisiza abantu bame bandibukele abanye bahleke ngapha makatani sentsho yenze impact enkulu kakhulu ebomini bam into ezininzi zonke kumzizi zibalula ngoku. Yo guys yo esikolweni siqala esikolweni qala esikolweni electures zam nansi actor ezigroupini masiyonke imodule ine group yayo on WhatsApp egroupini hayi man ndiyatsho man si-students sam sindisibona apha kwezi-videos like it's really amazing but ke ngoku mna andikayiqheli yabo so isandenza laa nto uba guys yabo andikayiqheli kanti andingumntu we-limelight andingumntu othanda ubonwa and what not yabo so it's crazy guys and the love that I receive is really amazing. Kukho abantu abebendiqonda uba bebesazi uDani lo wakamolo meza tontontonton but ngontendo bakushuka imama kwaziwa unyana kaLiya itsho ukuthi ii-fans zikaLiya zizi-fans zam ngoku webo ndibonwa ngabantu abandazi ngoLiya webo so zikhona eziya zam zasecaleni so inawo umsebenzi owenzileyo endingatsho futhi uba abanye mhlawumbi abandibhukhayo ngabandazi kuShuga Mama abanye so isebenzile kakhulu kum ndiyambona umphumela even nepage yam ihlobo ekhula ngayo hayi ngiyamanga. So far how is it? So far it's been great and I enjoy even usebenza nabafuna process. I'm so sad now season 1 iphela so abona kudala but otherwise kumnandi usebenza nabo kakhulu and na for i-brand company isithathile sibekele inqanaba ukuvena confidence abantu because nesinye services esirenderishayo ebantwini kulula usithemba because ngabe bakashuka mama yabo yeah so isincede kakhulu. Sugar Mama ngokusimvalile because siqoqa drop last episode so simvalile. I plan yakhe sobuya ngo season 2
So in between ngoku akuzuthuleka, there will be something eqhubekayo, which is ezinye izigidi. We're having any series esiyi-introduceayo, so season 1 izophuma apha kuJanuary, episode zayo zokuqala. Then after zona, maybe around March, March, kuzabe kubuya uShuka Mama season 2. Ndibuya sendilikrwala because phele musi ndiyokoluka. Yeah. Ndibuya ke mase ndikuta baby. Sure. So the future plan is to kuyikhulisa le production, niyibone ku Netflix, niyibone ku Showmax, niyibone nase-TV. Even on YouTube wethu ikhule. Even the production man in terms of how we shoot, ibe nkulu kunoko yabo. So we can't dwell kwinto ezininzi. So ndifuna niyibone nini growth kokwenu xa seniyibone on the screen. Yeah, no, siyabulela ngenkxaso yenu. Inkxaso yenu yezasikhulisa isibeke whatever. Amaphupha ale way makhulu kakhulu. You know, we see kwa abantu bandiinspire mna ndabukela YouTube babo. Like into lena enosenza mfethu like sibe kule level sifuna kuyo in terms of production, in terms of acting, even in terms of imali. This is something onokwazi ukwenza imali ngayo ogqithe nalapho iqeshwa iTV sometimes depend umuntu ngubani kaloku. So ndiyacela kuni nonke yonke into esiyenzayo but kuba khona impazamo kodwa ke asithi bangaba aninosilungisa nxa siphazama. Ndibulela kakhulu nangalonyaka siphethene kahle and siyabulela nange likes zenu ne subscribe zenu. Amazwi okugqibela kubabukeli bethuna ndifuna ukuthi lento abantu ekuhlaleni bathi uyiyo. Okay. So plan inkulu mfethu abantu basupporte, siyabulela ngenkxaso yabo, basupporte more, basubscribe, babukele, bathini, balike yonke laa nto likhulu i-channel. That's the only thing esiyidingayo kubo, bakhulu i-channel. Nathi on our side we promise basobanika the best and the quality. We're still growing, sinazo mistakes siyavuma but we're gonna get there. Tata, tell nje ngotata. Qobile umbuzo. Siqobile but. Yeah. Gonna be for me. Next. Safika qalbe kukazubalekile ukukazubalekile bekukazubalekile